Uaisei, me a ungil tutau e Salvador, me a ungil tutau el mo er a rebek el chad er a Belau el orrenges er tia el Palau Wave Radio, el 89.9 FM. El chelecha el sils el June 6, 21, e kede ngar er ngii a tia kid el techall el kede oureng a sulel a ngka kid el Mister Salvador Tellames el tia kid el techall el debo er tia kid el Palau Wave Radio, e merekong e mesaod er tia kid el Responsible Tourism Campaign el mla omuchel, e ki mla ngar er a sel ta er a radio, el aki tia el Eco Paradise, el kede ngar er tia el Palau Wave Radio, e ngar er ngii a ikel bebil er a outreach el mo er a leadership er a beluu er a Belau, me a mo er a tour operators, me a mo er a community. Ike kid a, sei kid a aim er tia el campaign el uasei, kede mo meruul a outreach, e merekong e raise a awareness el increase a knowledge er a rechad el kirel tia kid el tourism er a beluu er a Belau, el mo sebechel uriul, e kede mla develop er aika kid el campaign el lotutii a sel uasei tirka el tourist a okiak er kid a lemei e kede mekera ua ngerang a dotkeu er tir, e ua ngerang a domekerreu er tir, e ua ngerang a doungerachel er tir, e at the same time e a tia el environment er kid a diak el metemall. Sei kid a klou el moktek er tia kid el uasei ng diak a ungil theme park er kid, ng kede ousbech er a debed el kmal ungil daob el ta er a belsechel er sel Rodale Scuba Diving Magazine el kmo uasei a Belau a listed el one of the seven underwater wonders of the world. E aika kid el a kede, a PBA a kmal ungil el oumakit me ng mla, kede mla reach er a 160,000 er se er a last year, 2015. Ng kired el kldmokl el uasei mekerang a uker tia kid el klou el ochur, e a tia kid el partnership er tia el campaign a ngar er ngii a tia kid el Bureau of Tourism, tia el beches el bureau er a Ministry er a Natural Resources, Environment and Tourism, el ngka kid a Dave Orrukem el represent er ngii, me a tia kid el a bla dulii a PVA, sel Bureau of Tourism, me a tia kid el Melekeok State, el ngka kid el Kevin Mesebeluu a omtechei er ngii, e a ngka kid Colin Joseph a kuk omtechei er a Koror State Government, e dirrek el ngar er ngii a Palau International Coral Reef Center, el obengkel tia kid el partnership, el kuk represent a ikel tekoi er a science, el er a rolel a tia kid el environment er kid. So, Sadoi, ng ngar er ngii a ikel se kid a project. And then, e ng ngar er ngii a ikel project outcome, a ikel project output er tia kid el duration er tia el campaign, and then e ng mo mekedmokl. So, in the end, kede kmo el uasei ng ngar er ngii a ikel bla de activities el diriruul, e ng sebeched el mle increase a knowledge er a rechad, e mle sebechel ngar er ngii a ikel awareness a mlo ungil, mo sebechel a ikel messages el de develop a sei a remerredelel a beluu, me a rechad er a beluu, me tirka el okiak el mei, me ng dirrek el ngar er ngii a messages el mo er tir el uasei kede mei me kede milil, e nguu sel experience el ungil experience a lenguu el merael. Ng diak el blo lemekngit a experience er ngii el lorael. So, kede oureng a sulir tirka kid el partners, e sel ngar er ngii a ikel kede mo mesaod er tia kid el program me kede uasei tiang a kldmokl e beldukl el loretel tia el tekoi er a klekangkodang. A klekangkodang a tekoi er a Siabal, ng di ki dirrek el mla mengedecheduch er tirke el kuk, tirke el tourism, tirke el state reps er a el mo er a Palau Visitors Authority. Tirke a kmo el uasei ng ungil dousbech er a tekoi el klechedaol. Me ng, aki dirrek el mo mengedecheduch er a remerredelel a, let's say, rubak, rubekul Belau, me a re governors, me el uasei ngera ungil word, ngera ungil tekoi el dousbech er ngii, klekangkodang, me a lechub e ng klechedaol. Le te ngar er ngii a kuk kora kakerous a uldesuir me ng. So, me a ungil tutau el mei er a rebek el chad, ungil sils el mei er a rebek el chad er chelechang, e kede mo smodii tia kid el tekoi er a tourism, kede uasei responsible tourism. Bekengerachel el klechedaol. Me kede mo er a sei ngera tourism. Me a lsekum ng sebeched el kuk kora share a idea er kid el sebeched el kora kauchais, e kede uasei a tourism er a chelsel a beluu er a Belau a mla mo million dollar industry. Me ng mla mo klou. Ngar er ngii a ikel attractions, a rua ikel melai er a rechad el mei. Aikei a rua Chelbacheb me a Jellyfish Lake, a uchul me ak mo Chelbacheb, aika el Rock Island Southern Lagoon er a Koror State, a World Heritage Site. A rechad sel longuiu el omes a list el uasei ngerang, ng aika World Heritage Site, e te sorir el mo er a ikel World Heritage Site. E a chelsel a World Heritage Site, e ng ngar er ngii aika kid el rua Jellyfish Lake, me a Blue Corner, el famous el mera el chisel dive site, me a kuk bebil. Ng ngar er ngii a ikel tekoi er aika kid el ongelaod, entertainment, me ng ngar er ngii aika kid el night market, me a ngar er ngii a ngloik, me a ikel mo er a Ngardmau el mo er a sel Taki, me a ngar er ngii a ikel tekoi er a accommodations el ngar er ngii a ikel sebechir el me kiei el ungil a rengrir e harau e omengur e ungil. Me a ikel tour operations, a ikel ngoititerir el mo er a Chelbacheb e mo mengikai, e mengedub e oudaib e milil, me a lechub e ngar er a Babeldaob el te mong e milil. E sel last, e sel experience, e sei kid a mle ungil experience el longuiu e merael. Di dirrek el ngar er ngii a ikel bebil kuk el mo sebechel, kuk mo ikel mo telemellel el nguu el rebetakl. Ng di kede omes el uasei ng ngar er ngii sel growth rate, ng ngar er ngii a ikel, ng ngar er ngii a tia kid el presentation er ngka, tia kid el Asian Development Bank, el dirrek el aki te kmal mesaul el meskid aika kid el information el uasei aika el information er aika kid el arrivals er a retourist a kmal mla mo er bab, me ng kede omes el ngar er ngii aika kid a data el dolab el uasei ng ngar er ngii aika kid el last year e ng mlo sebechir a more than 160,000. Ng ungil, ng di kired el kldmokl e ng mekngit a di de mo tilech er a retourist e lak de kldmokl e kede mo kora diak de ultebechel el belusol, kuk ng sebechel a ngka kid el sebechel a deib el kuk uasei ng ngar er ngii a ikel mla, ngera mla mekedmokl, what has happened, ng ngar er ngii a ike kid el uasei ng ngar er ngii sel 160,000 visitors er a chelsel a 2015, one el tourist a average a choitii a ngar er a $900 er a chelsel sel delechekl er a chelsel a beluu er a Belau. E dirrek er a mo betok a ngar er ngii a udoud er a Belau a ngar er a over $150 million. Ngar er ngii a 1,700 rooms er a chelsel a beluu er a Belau, aika uldimukl er a ikel hotel rooms, me aika kid el live aboard boats, me aikel live, aika kid el bed and breakfast, me a ngar er a bungalows, oi. So, oi, aika kid a ikel uldimukl er a sel cherrengelel a sel 1,700 rooms. Ngar er ngii a ikel, uasei ikel underwater dives, me a snorkel sites, me a ikel free dive, aikei a kmal klou. Klou el number, ochur er a rechad er a okiak er kid el mei a mo er a Chelbacheb el mo mengedub e oudaib e omes a Jellyfish Lake. Sel demographic breakdown er tirka el tourist el mei er a Belau, ngar er ngii a ikel first el five, a ngar er ngii sel People's Republic of China, tia el klou el beluu er a Sina. E a ng Siabal, and then e ng mo er a rechad er a Taiwan, e ng mo Korea, e ng mo Merikel, sei a number four. Ikel tekoi er a historical sites, me ng dirrek a mla mo betok a rechad el mo omes. So, ng kmal mla mo ungil a sel kuk tekoi er a historical sites. A dongu er a tu, a kuk sel uase tirka te mla er ker el mei, e ng kmal sel a year er a 2000, by nationality, e ng kmal mle klou a rechad er a Siabal. And then e ng mo South Korea, e ng mo Merikel. El sel a kuk 2014, e ng di mla mo ngmasech a Sina el mla mo ngar er a 91,000, mla mo klou el percent er a tirke el arrivals el mei er a Belau. E a South Korea a mla mo kekerei, me a Siabal a mla mo kekerei. So kede omes er a tia el klou el ildois er a rechad er a oumesingd er ngii a ngar er a Asia el mei, e le kid a geographically kede kmeed er a Huriping me a Indonesia me a Papua New Guinea, el kmal easy access er kid el mo er a Asia me a remei. Me aike el, oi, ka bong. Alii, dik, Oteklii me sei, even though. Oi. On. E a lebo soak el di mo keteklii me sei, just because a 2000 me a 2014 e ng a Sina a mo klou er a Siabal. Dirrek a, ng diak dedu kmo a Siabal a mlo mekesai me er tir a mei er a Belau. Oi. E se er a 2000 te mle 20,000 el mei. A 2014 te mle 31,000. Me ng just because te mekesai a Sina, ng diak bo kmo se te mlo stop el merael mei. Te dirrek a mlo betok el mei, ng di a Sina a mlo betok er tir a mei. Oh, I see. Ng di still a Siabal a mle increase. I see. Tir a rokui a mle increase, ng di ng kuk mla mo betok a rechad er a Sina el mei. Mera el mesaul e Kevin. So, ikel, market er a Ngebard a, mle increase a market er a Ngebard. So, sei kid el losaod er ngii a Kev, ng dimlak el sal change a, bai mle increase a tekoi er a klekangkodang er a Siabal, e ng di sel kuk market er a Ngebard a bai mle decrease. Oh, so, aike kid a ikel kuk tekoi er a ua marketing me a oterullel Belau, aike a lomes a ua tekoi er a ua PVA, a se me mekerang a kuk de lmuut el revive aike el bebil er a market el mo er aike el numbers el ngii a mla er ngii er a ngar er a mong. Yeah. Sei kid el dosaod er ngii a beluu er a Belau, a sel de diversify, bek bedengir a tourist el mei er a Belau e ng telkib el safeguard er tia el tekoi er a klekangkodang me ng diak di de dorael a meruul a accommodate a one el market e de choit a bebil er a market el meklou a ultutelel me ng kede kuk blo se ng diak di dolechang a ngais a chimo el basket er a, sei kid el kora concept. Te osisiu me tia kid el tekoi er a klekangkodang. Sulang el bring up tiang e Kevin. Uaisei. So, kede lmuut el bak el mo er tia kid el tekoi el ua sei tia el responsible tourism campaign. E le kede kuk mo er sel ua sei ngera klungiolel a klekangkodang. Kede generate a revenue el mei er a tia kid el orretel a keizai er a beluad. E dirrek er a ng generate a uchul a ureor me a klou el ngar er a okoua el basent er a ureor a mekdubech er a rolel a tourism. Ngar er ngii a omekall a bas, me a omekall a ert, me a remeruul a kall, me a rebek bedengel a ureor. Dirrek er a increase a state revenue. Le sel increase a state revenue, ng sel PANF, sel departure tax er a aika kid el tirka el rokui el chad el tuobed er a Belau, ngar er ngii sel $50, e sel $30 a mo er a PAN fund. E sei kid a bek el rak e ng mechudel el mo ngar er ngii a sel PAN office er chelechang, e ngar er ngii sel PAN fund el oungerachel aike kid el udoud, e sel aike el state a ngar er ngii a PAN site er tir, aike el conservation areas er tir, e te meruul a program er tir, e rullii a ua el proposal er tir el mo er a PAN fund, and then a PAN fund approve er ngii, and then e ng tuobed a udoud el mo er tir, e te olab el mengedmokl er sel PAN site, el rol er a osebecheklel a lukel a klengar. Sei kid a ungil kldmokl, sei kid a PAN fund. E ngar er ngii a, se er a 2015, e mla er ngii a 2 million, 2.6 million el fund el milechudel. So sei kid a sebechel kuk er aika el 16 states er a beluu er a Belau el ngar er ngii a PAN site er tir, a sebechir el meruul a proposal er tir el melai er sei kid el udoud. So ng di er tir. Sei a klungiolel a klekangkodang, di ngar er ngii a ikel kuk kurrebetakl. Aike el mo challenges el uasei kede mla metik el uasei tia el uchul a ralm a dirrek a diak el sebechel el accommodate er tirka el 160,000 plus er a 20 some thousand el residents er a beluu er a Belau el er a ta el rak. So tia kid el mlo merek el kemtimt e kede di mle kiu el mo medengei el uasei ng kmal di mlo kiu el mo derae a Ngerimel. So kede ousbech a improvement er a infrastructure. Me a rolel aika kid el blil a mekikiong el ralm me ng dirrek er a mo telkib el diak el sebechel el otukur er tia kid el ildois. A rodebo sel kuk oketbechel a kall, e ng dirrek er a ngesonges a keled el diak el sebeched el mekelii tia el okiak el mei, me a mekelid el 23,000 el chad er a chelsel Belau, me kede kmal klou a kall el ngar er a diall el me tmuu. Sel domes er tia kid el klou el makit er a Asia, tirka el okiak er kid el ngar er a Asia el mei, e ng kmal mla rullii sel mla mo er bab a demand er a kall er a daob. Le tirka el chad er a Asia a smau el mengai aika kid. Kid me kede uaisei kid, ng di kede kuk mekesai. A cheral a ngikel a mla mo er bab, a cheral a chelechang e ng kmal betok a chemang me a ngdul me a ketat me a kim el ngar er aika kid el restaurant er a rechad er a Asia el ngar er a chelsel Belau. Sei kid a kired el mo bekikl. Kired el mo bekikl e medakt el uasei, aika el resources er kid el dousbech, e beluad a kekerei el beluu, me kekerei ikel ecosystem, aikel basio el ngar er ngii aika kid el resources, e tia el lochur el mera el mo er bab el di sorir me aika kid ng sebeched el nguu a kemanget el taem el diak el bo lak, sei kid a ta er a urebetakl, e ng di ta er a dirrek el kabo. Ia lab, ng di ke mesulang, ke mlo mesaod er a tekoi er a kall. And then ke bla touch a kuk er a tekoi er a seafood. I see. And one er a seafood el serving aika el restaurant, especially el cater el mo er a kuk tirka el okiak er kid el ngar er a Asia el mei, me ng, a kede omes a numbers a se te betok er tir a chad er a Sina, a tekoi er a charomrum. Oh, I see. A charomrum is one of the silent el seafood el served er aika el Oriental restaurant. Me ng di, e diak dodengei el uasei how much a lolai er ngii er a daob. Me so sei a one er a kuk area er a seafood el kired el make sure kede mesa kid a ngar er ngii a ta er a point of time er a Belau el blo dosaod er tia el tekoi er a charomrum, e mla mo medengei el uasei, betok er a Belau a mla mo medengei el uasei, ngar er ngii a klou el important me a lechub e ng klou el ngerchelel tia el tekoi er a charomrum er a kuk tekoi er a debed. I see. El ngar er ngii a connection er ngii el mo tekoi er a ngikel, a healthy el tekoi er a daob, a uldimukl er a charomrum. Le ngar er ngii sel ureor er a daob el kuk allow er a ngikel el mo flourish me a lechub e ng ngar er a keburus el method el mei er a kerker el mo sebeched el melai er ngii. So, ng kired el, kede mesaod a tekoi er a kall. I see. E ng one area el kired el lmuut el make sure e ng diak de deplete. Sel dorael aika el bebil er a restaurant e kede medengei el uasei ng klou el charomrum a serve er ngii. How much a lolai er ngii er a debed, a diak dodengei le kid a medengei a se kuk tekoi er a llechul a charomrum. E ng sebechel a charomrum el doltaut er ngii er a beluu er a Belau, e menga er ngii er a chelsel a beluu er a Belau. E ng di mekull a doltaut er ngii er a beluu er a Belau. So, sei kid a one area er a kuk tekoi er a seafood el kired el mo make sure e kede mesa el uasei kede kirel ker. E dirrek el kora mal touch er ngii. Uaisei, ng dirrek el sebechel el bo sobechiu er a semum, le ng dirrek el mal di diak a semum, di dirrek er a kuk tekoi er a uel, me ng dirrek er a betok aika kid el klekedellel a uel, el tuobed er a products er a tuobed er a chelibel a uel, el ngar er aika kid el siab er a rechad er a ngodech el beluu el ngar tia el klou el rael er a chelsel Oreor. So, ng ngar er ngii aika kid el domes e kora aika kid a urebetakl me a uchul kede omes. Ta er aika kid el tekoi a dirrek a rolel a kuk di, a kuk communication, se kuk ngerchelel a tia kid el national government. A Belau a dirrek el bo el kede omes el uasei, sel report er a ADB a kmo el uasei a Belau a dirkak bo el high end destination. Di sebechel kora exclusive el destination, e ng di kede meruul a services el mo ungil, a ta er a ungil example a tia kid el School of Tourism and Hospitality el ngar er a PCC, sei a sebechel ngosuid el mera el bedul sei kid el mo high end destination. A ta er a program a sel tour guide certification program el ngar er a Koror State Government. Sei a dirrek er a ungil kora meruul er kid el mo er sei. Ng di blechoel betok aike el urebetakl er aike kid el programs. So, sei kid el experience er a tourist el mle nguu el lorael a mla mo sebechel el dul a sei ng mo degraded. So, sei kid a debekikl er ngii el uasei ng diak el. So, a tia el tekoi er a tourism, ng di ng kired el mo ungil kudmeklid, mo sebeched el mo accommodate er tir el mo nguu sel ungil experience, e kid a sei kid sel aim er tia el program el uasei, in the end, e kede rullii a message el mo er a tour operator, me ng sebechel mengedecheduch er a tourist el mo sebechel el ungil er a, me tmuu er a delongelel a community, el diak di el kora ngar sel soal, el kuk longasech a rengrir a rechad, el oudengua el mo er a, example, a PVA, me a lechub e ng te mo mekngit el mengedecheduch er tir, e sel lorael e te kmo el uasei a rechad er a Belau a mekngit el chad, te mekerang er kid. Dirrek er a ta er a message a se kede mo mengedecheduch el leadership a dirrek a dousbech er tir el mengedecheduch er tirka el chad er a community. At the same time, e kede dirrek er a mo mengedecheduch er a community el uasei tia kid a, aika kid a domes er chelechang ng ungil dokerang. Di kmal klou er ngii a dousbech er a leadership el dirrek er a leadership er a national government me a leadership er a government me a leadership er a state me a leadership er tirka el rubekul Belau me a remechesil Belau el meklou el rubak me a remechas el ngar er a chelsel a beluu el dousbech er tir. So, sel ta er a tekoi a kmo el uasei me ng ungil dokerang. Aika kid a ikel kim riruul el rokui el partners el uasei ng ungil ngar er ngii a 100% commitment er kid a rechad er Belau. Me a dirrek er a 100% el commitment er tirka el tour operators. Di me a kede mengedecheduch er tirka el okiak er kid el mei. Ng di ngar er ngii sel kuk uasei, ng diak a beluu el 100% perfect, ng di kired el try el mo er sel kot el kurebab el sebeched. A ongerung a ikel tourism policy, tiang a dirrek er a betok a ikel tekoi er a tourism el diak lungil kldmokl er a chelsel a state, e aika kid el national government a dirrek a kmal mla mo betok a policies er ngii. So ng ungil bo el ngar er ngii a overhaul er aika el state el uasei ng ngar er ngii a, ngera ngar er ngii, ngera diak, ngera ikel ungil el dolsumechokl, e a lsekum ng uaisei kid, ng kired el melai er a rechad el me dengchokl e kadecheduch el mo ngii el uasei el mo remuul aika kid. Ngar er ngii sel tekoi er a state rep, tirke kid a uaia el tourism liaison er a state el mo er a promotional arm er a national government, which is MPVA. Tirke a dirrek el kmal meklou el ultutelir, kede ousbech er tir el mo proactive el ko oba kamderir el mo er a meeting, e olab a ikel tekoi er sel meeting el rirenges el kmal mei er a state e ouchais er a rebeluu. Me ng ngar er ngii sel connection, ng diak di le bo lomeeting el bo lemerek e lak lokerang. Me ng filter down aika el tekoi. Me ng ngar er ngii a sorir e te sebechir el kmu. Sel ikel de recommend el uasei mo ngar er ngii a state tourism committee, e ikel kuk tekoi er a foreign investment policy, a ikel dirrek er a leadership a dirrek er a kirir el omes, e le ng betok a assistance el available el dirrek a sebeched el tap into. A ta er a ungil example a sei sel Bureau of Arts and Culture, se ngar er ngii a assistance el sebechir el oldars el mo er a state el mengetmokl a ikel tekoi er aika kid el ibetel a cherechar. So, sei kid sel tekoi, sel tekoi er a tourism, responsible tourism. Kede mo nguu a ngerachel kid a rechad er a beluu el uasei tiang a ngercheled el rokui, ng diak di le ngerchelel a PVA, diak di le ngerchelel a PCS me a lechub e ng ika kid el state government. Ngercheled me kede kora mo, kede mo kudmeklid. Me ng aki dirk, tiang a dirk uchelel Sadoi, and then aki dirk mengetmokl er kemam el mo mengedecheduch er a rubekul Belau, le ki mla melekoi el mong, ng di te mle dibus le te mle betok a mle dibus aika kid el betok el tekoi el mla er ngii er a ngodech el beluu, e te mla mei, so after tiang aki kuk kora melatk el mong, e dirrek el ngar er ngii a, mo ngar er ngii a workshop er tirke el chad er a state. Aika kid a ikel kora teblo el mera el mei el programs el kim dak el partners er tia kid el tourism, responsible tourism campaign e merekong. E lsekum ng ngar er ngii a ker, me a lechub e ng ngar er ngii a sorir a tirka el teru el chad el melekoi, e ng kuk debesterir a techall. Sulang e a lab e ak soak el di kora di ouchais a bebil el kirel a from the PANSITE point of view. Te mera el ngeltengat a ngar er ngii sel greenfield el olsiseb a udoud el directly el mei er a community. Me aika el state a mera el sebechel el hire e train a rechad er a beluu el resource owners e mo dmokl aika el klalo. Ng di telkib el kora mo ngesengesel sel el taem a sel 2.6 million, sel greenfield a bek el rak a se ng ngar er ngii a cap er ngii. Me a de collect a 2.6, 2.7, 2.8, e a udoud el mo er a PAN er a bek el rak a di 2 million. Se kata el melekoi el kmo se me a 16 a PAN states, e ng di ko meet el 2 million. Se kid a sebeched el dirrek el kora ask er tirka el rubekul Belau me tirka el leaders er kid me te omes er ngii el ng mera el ungil a ureor el merael aika el PANSITE. E kede mera el milekoi e kede mlo touch off er ngii el tia el cherumrum. Kede di mera el mo ngesonges a keled el ng mo kede nguu dmokl er a chelsel a estimate a 500 el kall a rechad el mei a mo ta el telael. Mo de ua de try el catch up el kmo se mekerang e domekar tia el klou el omerael el mei. Me ng merael el kirel ngar er ngii a sustainable plan on food security er a, especially aika kid el aquaculture clam farm el mla mekedmokl. Ungil a program a ministry er a MNRET el mla omuchel er sel ureor me omdasu el di er a timing me a monitoring me a mo ungil a teletelel a kall. E kede mera el ngeltengat el ulekum ngar tia kadoing el kmo se mera el oureor el state rep el ngar er ngii a meeting er tir a sel bo el meet e ng te mesaod aika el program er a tourism experience me a PVA. Dirrek er a ungil bo el taem el de start to include a tour operation rep. Te kuk mo medengei el kmo se ng kuk ngera going on at the state level. Me ng sebechir el start el kora prepare tir, e dirrek el ngar er ngii a concerns er a state el kmo se tia el okiak er a mo ngera el tour company a di merael el mei el soiseb er a blil ngka el rubak a mo modong el mei er kemam. Sei kid a dirrek a sel help er ngii. E merael el klou a tutau el ureor a ki merael el oureng a sulel a PVA el me include er a Melekeok el partner. Le ng merael el betok a okiak er kemam el mei el di mei el ngar er a mlai el me a lechub e te ngar er a bas, e di mei el omais er a beluu el ua lak lodengei el kmo se ng ngar er ngii a kuk di private el obliil, ngar er ngii a kuk public area. E sei dirrek er a kmal ungil el ureor el sel domuchel er ngii le ng state leadership me a kuk tirka el ua tia kid el campaign. Ungil a cheldecheduch e kaudengei el kmo se ng a state ng ready e soal e kldmokl el melai er a ua ngera teletelel a okiak. E kede mesterir a option el kmo se a lsekum ng kuk diak kom feel er kau el, a lsekum kom feel el kmo se a kall a ngesonges a ngar er ngii a di ke ureor el rebetakl. E ng sebeched el sorok el kmo se kam hale mo mes er ngii, ngera kirem kudmeklii a uchei er a dollar tirka el chad. E ng diak doreched el tia aika el klalo er a beluu el diak a sebeched el di kot otobed e kmo se ng diak, ngii di dolsiseb, le ng, in all honesty, sel dorael er a community, a rechad a rrau er ngii el kmo se ngka el tourist el mei me ng park er a mlai er a bkul a rael e melasech a sina medal a blik, ngera ng osukil el mei er ngak. Le tia kid el mulekoi er ngii a Ialab el tia el siukang er a Belau el kmo se kid el chad er a Belau sel soiseb a chad, sel bo er a medal a blai el kmo se be mtuu mo mengur, mo ngelau. Ngar er ngii sel siukang er kid el soad el oltaut er ngii e de kerekikl er ngii. Ng di tirka el tourist, kede mesaod a responsible tourism, ng diak di responsibility er kid el community. Responsibility tirka el okiak er kid el mei el medengei el kmo se tia chedaol beluu, tia kuk ileakl el beluu, me sel debo ng ngar er ngii a kired el mo kldmokl e medengei. E kid a bebil er a ureor el ak kmal hope tia kid el, ak kmal oumera el kmo se tia kid el project el responsible tourism a kmal ngosukii a kid el user me a tirka el okiak er kid me tirka kid el chad el olterau er tia el klalo. Uaisei. Tia, ak kuk di nguu el mo er sei kid e. I'm sorry, Kevin, ka bengei. Sulang e Ialab er a, le dik telkib el mo kora di uaisei el kirel a what a Bureau of Tourism a mengetmokl er a taem. Kid a medengei el se Bureau of Tourism a ta er a beches el bureau er a government el dirk mlekdubech, e ng soal el taem e ng mengetmokl a kid a standard er a kuk bebil a telengtengil a tekoi er a tourism, e ki hope el uase sel aike el urerel sei a mo merek by September el rak. E a bebil er aike el kuk kora longetmokl er chelechang aike el standard er a tekoi er a hotels, accommodations, er a bungalows, me a ngii di el type er a kora aike el kiei er ngii a klekangodang. Uldimukl er a sei kid el tekoi er a standard er a tekoi er a tourism, me ng ngar er ngii a ua kid a se ng eatery, aike el basio el ngar er ngii a omengur er a tourist, me a lechub e ng kid a chad er a Belau, a tekoi er a ua restaurant, me a aika el kora bar and grill, aike el sebeched el ngar er ngii, ngar er a tekoi er a blengur. Me aike kid aike el bebil er a tekoi el longetmokl a Bureau of Tourism el kirel aike el kuk tekoi er a standard er a klekangodang, el ngii a been missing er a beluad. O, at the same time, social time, e ng ngar er ngii aike el kuk di mla ngar er ngii. Er a ngar er a mo aike el kuk tekoi er a safety er a ua rael, me a ua earth, me aike kuk bebil er a agency, oureor er a Ialab. E ng di, so, tia kid el exist el me chelechang kede di kired el lmuut el reinforce el mo ungil, mo otutel a lmuut el mo ungil e ng tia el tekingel a chad el ngar er a Belau el chelechang a tekoi er a safety a kired el kmal kerekikl er ngii e ng a safety a ta er a kot el klou a ultutelel el Bureau of Tourism a want to assure el uase tirka el okiak er kid el mei er a Belau a safe. Ng diak di el, okay, kid me kid a chad er a Belau, chad el ngar er a Belau, e kiei er a Belau, me kede dirrek el safe el osisiu el taem. Me ng a Bureau of Tourism a oureor el obengkel aika el bek el agency er a government el ngar er ngii a telengtengil el kirel a tekoi er a klekangkodang. Chelecha el taem e kede kmal mereng a sulel a president e mle establish er sel omekedong er ngii a sel tourism task force. El chief of staff er ngii me a Bureau of Tourism a dmak el oureor el obengkel aika el bek el agencies er a government el ngii a oureor el obengkel a Kokoro State el dirrek me a bebil er a state el tir a ngar er ngii a telengtengil a urerir el kirel a klekangkodang me aki mera er a bek el week el omes aike el kuk bebil er a tekoi er a activity er a tourist e omes el uase ngera aike el kirel kldmekil. E sei a kmal ungil oureor er chelechang me a ngar er ngii a taem e kuk chief of staff a brief er a leadership el kirel aike el kuk ngii a urebetakl er a chelsel. A klou el government a mo oureor. Di a klou a ultutelel el kede kuk mlo touch er a state a sei. A lsekum kuk ngar er ngii a missing el tekoi er a llechul a klekangkodang er kid el merael mei me a lechub e ng tourism activity er a national, and then a state a sebechel kuk mekiis el mo kudmokl aike er a chelsel a belurir. Me ng te sobecheklii a sel ngii a klekerengel a tekoi er a klekangkodang er a state. Yeah. Me ng a bebil er a taem e ng diak dongil a national tuobed a regulation me a lechub e ng llechul e bo doruul. Kede mo kudmeklii el sobecheklii el sei a kid a medengei el uase tia el tekoi er a tourism tia kid a klou el uchul a kerruul er a mei er a beluu er a Belau. Me tia kid el project el doureor er ngii el kirel a kora responsible tourism. A dirrek el diak di bo er tirka el okiak er kid el merael mei, mo er kid el chad er a Belau el uasei, mekerang a desebecheklii tia el uasei responsible tourism. Le sel blekedelem, a teletelem me a rokui el kauodersii tia el beluam el mo er tirka el okiak er kid el merael mei, sei a part er a tourism. Le kid a chad er a Belau me kede dirrek el chad er a, kede part er tia el tourism, me ng ngar er ngii a chad er tia el chad sel mei er a Belau. E ng diak el sorir el omes a chad er a ngodech el beluu. Sorir el omes a se te ngera kmal chad er a Belau. E ua ngera blekedir, e ua ngera culture er tir, e ua ngera loruul a kuk teletelir. Me ng bek bedengel a telengtengil a tekoi er a klekangkodang. So kid a rechad er a Belau a kired el mo make sure a ikel ngii a ngerecheled er tia kid el tekoi er a klekangkodang a kirel mekedmokl. Uaisei, me ng mesaul a Dave, el bai mla tutii sel kuk message el mo er a community el uasei kid a rechad er a Belau a kired el nguu tia el ngerachel. Ng diak di el ta el PVA me a lechub e ng kuk ta el agencies, kid a dirrek er a nguu tia el ngerachel. E a bo dekldmokl, e ng sebeched el kuk mo ngar er ngii a sesei el tip el mer kid me a lechub e ng kuk ngar er ngii a meketenged e ng sebeched el olterau a tuung, mengureng, me ng a blekerad er chelechang a ua el uasei kede mo telechang. E sel lemei e ng diak a ungil, diak lungil prepared. Tirka el okiak me a tour operators a diak lungil brief er a okiak me a okiak a kora di olab a rengrir, and then e ng kora mla mo mekngit a delongeled, e a end result e ng diak lungil sel experience er ngka el okiak el merael. El ua ikel di ulu Kevin el uasei te, so a Babeldaob a kmal open, ungil access er ngii. Di ng diak el dirrek er a diak el ungil kldmokl. So ng dirrek er a aikang a kmal betok el tekoi el sebechel el ulekuak el mo er a sei, aika el states a dirrek a ousbech a land use planning, le ng kirel ngar er ngii a ultebechel el basio el bo er ngii a retourist, recreation, me a lechub e ngar er ngii a residential area, me a lechub e ngar er ngii a industrial area, ng agricultural area. A di er chelecha el taem el domes er a sei, mekerang a kuk bai di de prepare kid a rechad er chelecha el taem el present el uasei tia kid a situation er a beluu, me de di de sebeched el welcome er a rechad el ngar er ngii a available el klekedellem, me a ketengem, ngar er ngii el mo ouchais a state, a state a sebechel el merem a klekangkodang, e. So a kot el klou a ultutelel a aika el state, er a ikel du Dave el uasei te sebechir el tirke el state reps a, let's say, te oker, te oudengua el uasei some tours tia kid a available el tours er kemam el sebechemiu el mei. Remind er tir. And then e kuk ngar er ngii a rechad er a se ngar er ngii a mengur er kemiu el mo kldmokl. Sel lsekum te confirm e kede oker el uasei ng tela a rechad el mei er a tela el klok e ng sebeched el me aika kid el available. Ng dirrek a ngar er ngii a mla happen el uasei ng kuk diak a rechad el oureor el weekend me a tourist a kuk di mong e di kuk di mo el diak el, le tirka el state a sorir el charge. Yet e ng diak a charge, me a lechub e ng ngar er ngii a chad el kuk mo kora mekngit el dolekoi, ng di ng mo diak el ultebechel, ng diak el ungil organized a state. So, ng dirrek er a kmal klou a ultutelel, e ke dirrek er a aim el mo mengedecheduch er a state. So, e a kot el uchul e ng state governors a ungil de approach er tir. So, tia kid a campaign el domes er ngii, el sel in the end e kede omes er ngii el uasei a klumech el uasei a lsekum ng mo klou a chad el tia kid el tekoi er a klekangkodang er a rengrir a rebek el chad er a Belau, e a kerruul a okiu a tekoi er a klekangkodang a mera el mo klungiolir a rechad er a beluu, e a beluad a mo klekar e selbechakl. Me ng sebechel el oberk a kerruul, e a osisiu el taem, e a beluad a klekar e selbechakl. Me ng selbechakl er a tekoi er a environment, sei kid a ki molatk er ngii el uasei ng diak el metemall a lukel a klengar er tirka el betok el chad el mermang. Sei a dirrek el soak el mo mechir sel tekoi el uasei tirke el beches el tour operators el mlo register er a 2014 me a 15 a ki mo osiik er tir, e mo omes el uasei ng mo ngar er ngii a ikel best practices el tools el olab, ngar er ngii a brochures el olab el kirel ikel kmo el uasei ngera ungil moruul me a ngera ungil diak moruul. E kid a uasei omengika e ng diak mrellii tia el mo, ng diak el mechar a daob, me a lechub e ng diak moruul a merand. Aike kid a ikel mekekerei el tips el meklou a ultutelel el sebeched el olengeseu er tirke el beches el tour operators, e ng ngar er ngii tirke el mla mo meketeket el tour operators a meketeketang me te well established. Te dirrek er a sebeched el, aki dirrek er a sebeched el kuk enlist a help a ngeseu er tir. Sei kid a tekoi er a tia kid el responsible tourism. Responsible tourism a tekoi er a Belau a kede kmo el uasei ngerecheled, ng ultebechel el kldmokl er a tekoi er a klekangkodang. Di te ngar er ngii a rechad el uasei sorir a tekoi, sel tekoi er a Belau el kmo el uasei klechedaol. Le ngar er ngii el tekinged el ngar er a mong er a irechar el mla er ngii a klechedaol. Aike el beluu el kora kauchad me a lechub e te kora kausechelei me a lechub e ng ngar er ngii aike el ungil delongelir e te meruul a klechedaol el mong. Sel lebong a klechedaol e te meruul a kelir, e ouchais er tir el uasei ngera ngar er ngii er tia el beluu, ngera mekull, ngera diak. So, se kuk sebechel el mo er tirke el kora betok el chad el mei el osisiu el tours. Ng di, te ngar er ngii a kuk omendal el uasei, ngike el kuk di one el individual el FIT, ngike el individual traveler, ngike kuk diak el follow er a klechedaol. Di sebeched el kmo el uasei, sel service el offer er ngii el mo er a klechedaol, sebeched el offer er ngii el mo er a kuk di one, two el chad. Diak el sal. So, me ng ngar er ngii a ker e ng sebechemiu el oker. Ng kora di one el question er ngak e, ia lab, kom mla ouchais el kmo el uasei tia el campaign a ua el, kom melasem me a rechad er a Belau a mo nguu tia el ngerachel. Uaisei. El kirel tia el ureor er a tourism, me te kmal mo ungil medengelii. Me sel hospitality er kid, me sel ua el ngerechered el mo mengereomel aika el ngar er ngii me ng diak el metemall. E kom kmo uasei ng dirrek el mo sebechel el mo uchul a benefit el mei er a Belau. E le sel domes aike el statistics me a lechub e ng ngar er ngii a tekoi el melekoi er ngii er uchei el kmo uasei ng ngar er a 40% er a rechad el oureor er a Belau a oureor er a tourism industry. Uaisei. Kom dirrek el mlo ouchais el kmo sel lemei e ng kirir el mei er a restaurant. Ng kirir el mei er a hotels. E ng ngar er ngii a tour operators. E le ng soad el ngar er ngii a kora uldasu el kmo uasei, kom mekerang e mo medengei el kmo uasei tirke el 40% el chad el oureor er a tourism industry, te tela er tir a chad er a Belau, e tela er tir a chad er a ngodech el beluu. E mekerang e bo molsisechakl er tirke kid el chad el mo nguu tia el ngerachel me ng, le sel domes e te di chad er a ngodech el beluu a ngar er a restaurant, el ngar er a service industry er a restaurant. Te chad er a ngodech el beluu a tour guide. Te chad er a ngodech el beluu a melai er tirka el chad er a airport. E te chad er a ngodech el beluu a omekall a mlai el obengterir el mesarech er a chelsel a beluu er a Belau. Especially a land transportation. Kede mekerang e sel klungiaol a mo sebechel el denguu el mesterir a rechad er a Belau, me ng diak el di lenguu tia el ngerachel el kirel a ikel bebil er a tekoi el kirel a hospitality me a lechub e ng sebeched el mesterir a rua kall el dousbech. E a osisiu el taem e ng dirrek el ngar er ngii a language barrier er kid me tirka el tourism. Tia ng dirrek el mo uldimukl er ngii a mo sebeched el chad er a Belau a mo mesisechakl el melekoi a tekoi er a Sina me a Siabal me a ikel bebil er a beluu el tir a oumesingd el mei me Ua tourist a lebo er a Melekeok e ng sebechel ngike el tour operator me a lechub e ng kombalii el di call er a Melekeok e kmo ng ngar er ngii a, e tir otobedii a tour guide, el otobedii a translator, e mesterir a ikel lousbech. Me ng diak lousbech er a chad el tour guide el mong. Sel lebo er a Melekeok, a Melekeok a provide a ikakid el rokui el service. I see. Ng ua ngera se omolsiseb er ngii tia kid el campaign er kemiu? Uaisei, Sadoi, sel kot el uchul e tiang a di 1 year campaign, a Melekeok me a Oreor a, so tiang a kora pilot project, tia Melekeok me a Oreor a pilot sites. Le ng betok a kid el bla basech el uase ng ngar er ngii a language barrier, te ngar er ngii a re tour guide el chad er a ngodech el beluu el obengkel sel group el mong. Ng ngar er ngii a mo ngesonges a rechad er a Belau el omekall a ert, omekall a bas, aikakid a bla de bo kede mla mo melechesuar. Le ng betok a ngar er ngii a llach el uasei, aikakid el ureor a kirir el di mo er a rechad er a Belau. Ng dirrek a di osisiu el taem e tirka el mo ngesonges a rebuik. Mo diak a rechad el omekall a ert a mo kuk mo diak debetik er ngii, omekall a bas mo diak debetik er ngii. Excuse er a blechoel el uasei, siukang. Kede kmal mechesang er a siukang er kid. Which is e ng ungil, e ng di sometimes e ng kired a dirrek a mo ungil el omdasu el uasei, tia kid a priority er ngak, tia kid a ngerechelek. Sei kid a dirkak bo lsebeched el mo address er ngii. Ng di sel uchelel tia kid el ureor a uasei kede mo mengedecheduch el uasei sel dolekiis er ngii a uasei a knowledge er kid a bo telkib el dekerekikl el uasei ke mo ungil er tia kid el tirka kid el chad, ng ungil a dengar er ngii a de welcome er a rechad. E sei a uchelel, and then e kede dirk mesebechokl e ng betok a ikel tekoi el urebetakl, el dirk klou el taem a dengai. Dousbech, tekoi er a sewer, tekoi er a ralm, tekoi er a accommodation, tekoi er a service, me a kuk tekoi er a communication. Aika kid e tiang a uchelel. At the same time, e kede omes er ngii el uasei, a environment er kid a diak el degrade. Le ng diak a ngodech el maketenged, ng di tia kid el environment er kid. A se er a uchelel ak dilu el uasei ng diak a theme park, ng diak a ua el Disneyland el debo er a Merikel e kede mo er a Disneyland el obengterir a rengeleked. So, aika el theme park er kid a aika el chelebacheb. Me a lechub e ng sei kid el Jellyfish Lake, me a lechub e ng sel Blue Corner me a, ng dimlak el deruul el ousbech a mesil, aikang a natural environment el longasireng, el mengasireng el mo er a rechad, me ng kede sei kid a dolatk er ngii el uasei. Sel de increase a knowledge er a tekoi er a aika kid el do's and don'ts, me a increase a knowledge er a uasei tiang el beluu a ngar er ngii a rechad er sel debong. Me ng diak de kuk di bo lolab a rengud. At the same time, tirka el state a ungil welcome er a rechad. So, sei kid a kora dirk, tiang a dirk uchelel. Le lak domes tia el history er a tekoi er a tourism a kmal mle kemanget a promotion, kemanget a promotion, el a kede mo kmo el uasei ng soad a high end tourism, e dirrek er a mla mo er ngii sel theme er a Belau el oba PBA el uasei ng Pristine Paradise Palau. Sei kid a soad el dirrek er a otutii el uasei pristine, el paradise, el diak el metemall tia kid el maketenged el tekoi er a tourism. Ka kuk Me di kuk sel kirel a ikel bebil er a question er a Mister Tellames. Kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a kuk bla de set up el taem el sebeched el omes e example e kudmeklterir aike kid el area el mo saod el uasei a bus driver, me a rumekall a ert, me aike ngii a kuk kora directly tekoi er a tourism activity. For example, e kid a omekall er tia el rael el mo er a Irrai e mei er a bek el sils, kid a rechad er a Belau, e kede omes el uasei tia el rael er a beluu er a Belau el mo er a Oreor el mo er a Irrai e mei a tirka el mo dmokl er ngii a di buik er a Belau. E diak a llechul a kabelment el uasei ng di kirir el chad er a Belau a mo dmokl er a rael. Me a lsekum se sebeched el mekedmokl, e ng sebeched el omes er sei kid el teletael, se mekerang a kuk dongedmokl er kid a tirka el ngeleked er a Belau me a rechedad er a Belau el mo tmuu er a kuk bebil er a activity er a tekoi er a tourism, tekoi er a ureor. Lomes er sei kid el tirka el biked el oureor er aika el bkul a rael. Le sel mengelakl el te kmal blak a rengrir el oureor. e di buik er Belau. E diak el llach el uasei, ng kirir el di chad er Belau a mengetmokl er tia el rolel el mo ngii me ng klebokel. E ng di ng uaisei er chelecha el taem. Me a lsekum se sebechel el mekedmokl, e ng sebeched el omes er ngii, omes er seikid el teletael se mekerang a domes er aika el kuk ua tour guiding, me a bus driving, me a ngerang. E ng ngerang. Sel mo saod el uasei ng dirrek el mo soiseb er ngii a domes er a business climate er a beluu er a Belau. Mekerang a dolsiseb er a rechad el mei er aika el ureor, el ngii a tourism activity el ureor, el ngar er ngii a llechul el uasei ng kirir el chad er a Belau el kora omes er kid el teletael er tia el omengetmeklel a rolel er a beluu er a Oreor el mo er a Irrai e mei. Ia. Me tia el mo er a Babeldaob er a Compact Road, te kmal di chad er a Belau. Me ng diak el lak el sebechel el mekedmokl, ng sebechel el mekedmokl. Di kid el set a ungil system el olsiseb er a rengeleked. E ng kmal betok a rengeleked el ngar, diak el oureor e committed. Di kid el sikterir, e osisiu el taem e ng kid el omdoud er tir el ungil. E mesterir a tekoi er a security er a ureor. Le ka lsekum ke oureor e secured er a tekoi er a urerem, e ng sebechem el kiei el meketeket el ngar er ngii. Ia. Me ng, ngak a di nguu el mo sei kid el ng bek el sils a domes a rechad er a Pulau Rael, a rechad er a Belau me ng sebechel el mekedmokl. Uaisei, se kmal ungil example er a tekoi er a ureor el uasei. Tirke kora kmal di consistent, tirke kid el oureor er a rael el kmal diak el. E tirke el kuk bebil er a rechad a kuk, se bebil er a ureor a kora blechoel klou a turnover er ngii. Ng di, of course, ng dirrek a diak di tir rokui, ng ngar er ngii a rungil me a ngar er ngii a kabo. E, sulang a lab e, ng kmal mle ungil a sel ko kerir a Salvador e. Kede mera el sel kumes er a kuk osengek er a beluu er a Melekeok ng ua el kora reactionary. Oh, oh. Le kede dengchokl e omes a kuk idois el kuk chad er a Sina el mei me kede kuk mesechel a mekerang e entertain a rechad er a Sina. Oh, I see. E ng kuk change a dynamics er a market me a kuk ngar er ngii a ngera el issue er a government er a Sina me te kuk mo chad er a Korea. Mesechel a te kuk chad er a Korea el mei me mekerang e de cater el mo er tir. A kumerang er tia kid el ngar er a chelsel tia el babier el bla dekedmeklii, el ngar er ngii a tourism committee er a state. I see, yeah. Me ng kemanget e planned e sustained effort er a state el mo dmokl er a ngerchelel er a osengel a klangkodang el mei er a beluu el ngar er ngii a long term plan er ngii. I see. Me a kuk di kora soak el kmo sel kirel sel er a last year, July 2015, kede mla er sei a lab. Tia el tourism symposium er a beluu. Uaisei. E kede mera el mesa tia el need el diak el soad el di kuk mengiil e kuk mesa ngera el event el happen e kuk react el mo er ngii. Ng soad sel nguu, soad sel denguu sel uldesuel a community, me se ngera te ready er ngii, ngera sorir el olterau er ngii, e mekerang e de kedmeklii. Me ng mlo tekingel el bleketakl, e mlo kltukl er se er a last year el mekedmokl tiang. Me se a rechad er a beluu a ngar er ngii a kmal klebokel el mesei er ngii. Oi. Ngar er ngii a beng er a kereker. Uaisei. Ngar er ngii a Melekeok a telkib el kora unique le ng capital city er a history, me a past and present. E kid a kuk unique features er ngii. Me ng out er se kid el symposium e kede mlo medengei el kmo se ng ngar er ngii a enough el chad el kudmeklii a ngera el ureor. Er a short term, me a medium term, me a long term. Me a se kid er a last year me er chelechang e mla ua mai, kuk a pieces a nguu tia el tekoi er a mesen a omuchel er ngii er a Rubsang er a beluu. Uaisei. E ng ngar er ngii a tia el MPA, tia el medal a state office el mo er tia el chelebacheb er a bita restaurant. El mla mo pan site. A ureor er se er chelechang a kmo se me lsekum tia mo pan site, e kede mekerang e dorullii el mo visitor site. Kede dual me a kim er ngii, me a rechad el mei te mo el nguu a chimo el kim el mei e kede rullii te kolii. Kede melai me a kim le ng soad el protect er a beluu el kirel a climate change le tia di kederang. Aike kid a ikel ua ldo soak el kmo se kede merek er kid el kirel a long term. Ng kmal ungil sel ngar er ngii a tourism committee el uldimukl er a conservation me a aika kid el policy making er a state, e ng kmal di mo ungil a. Dirrek er a ta er a tekoi el blechoel di desa er a chelsel aika kid el tekoi er a tourism industry me a tekoi er a environment, a enforcement, sel ultutelel a llach, sei kid a blechoel ngesonges. Me kede dirrek er a kuk blechoel omdasu el uasei kede kaingeseu el bek el chad el klekar el dirrek el uasei, uaisei el neighborhood watch, me kede dirrek er a omes er tia el ngar er ngii a chad el kora mlo mekerang, kede oklii sei kid el taem e kmo el uasei tia el mekngit el diak moruul er ngii, diak el kirel uaisei kid. Le ng kede dirrek er a medengei el uasei, betok a ua ikel dilu tirka el chad er a Marine Resource el uasei ng kmal betok a Bureau of Tourism. Te ngar mesa aika el cheremrum el di ngar er aika el restaurant el ng betok er a freezer. So aika te ngilai er ker, ng dimlak lolab er a belurir, me aika el lulai er tiang. Di sei kid ng kirel mo ngar er ngii a management er aika el resources. So tiang a kora, tia kid el project, me a lerengel tia kid el project a uasei, kede meruul aika kid el activities el mo achieve aika kid el outcome, el mo ngar er ngii aike el output er ngii el sei kede meruul a outreach el mo er tirka kid el remengeteklel Belau, me a re state, me a re tour operators, me a message el mo er a tourist el uasei sel omei e kede ta mo ngar er ngii a language barriers el ikel mo diak el sebeched el kmo, ng di kede ousbech er tirke el tour guide el kmo er tir. So ike kid a ikel ngerchelam el ki bo moruul el mo ngar er ngii a brochure el tekoi er a Ngebard, and then translated el mo tekoi er a Sina, me a tekoi er a Siabal, me a tekoi er a Korea, el uasei, aika kid a ngar er ngii, e ngar er ngii a ungil dokerang, e ungil diak a mokerang. Me ng sebeched, and then in the end, kede mo meruul dirrek el omes el uasei, mle increase a knowledge, mle ungil sel 25 a uriul, kede kora meruul a survey, kede kora meruul a question, e merekong e sel in the end, kede kora osisiu el question a do, otaut e kede omes el uasei, mle increase a knowledge, me a lechub e ng diak. Tirke kid el tour operators, tirke kid a meklou el ultutelir. Le ng dirrek er a kede ousbech er tir el melekoi a tekoi el mo. Sel aki mla ngmai a list, me aki mo meruul a communication el mo el uasei ng somam el meeting el obengkemiu, and then e kede aki mong e kuk mengedecheduch er tir el ua ngerang. Di dirrek a kede omes sel uasei sel ungil taem a ungil low season er a tekoi er a tourist. Le sei kid te diak el sal mechesang tirka el, aika el tour operations. So, sel cherrengelel tia kid el cheldecheduch a tekoi er a sei responsible tourism, me ng soad el omerk er ngii el mo er a beluu er a Belau, me a rechad a mo medengei, me ng sebeched el mo telkib el kuk kora klekar, e sebeched el uasei, o tiang, mera el tekoi a tourist a klou a ultutelel, kede mo ungil er tir e ng ngar er ngii a ureor el mera el bo dotutii. Me a lsekum ng ngar er ngii a chad el sorir, e tiang a tekoi er a tia kid el campaign, a partnership er ngii a tia kid el Palau Visitors Authority, me a Bureau of Tourism, me a Palau International Coral Center, me a Koror State Government, me a Melekeok State Government, me a Palau Conservation Society, e dirrek er a soad el di mo ouchais el uasei a tia kid el ngeseu el mer tia kid el campaign, a tia kid el sel the Prince of Monaco, Prince Albert the Second of Monaco Foundation. Sei kid a omecheluch er tia kid el program, el somam el ki mo oltak er ngii a sei me kede mal mo ungil kudmeklii tia kid el project, e tia pilot project, e sel longingil e kede lmuut el sebeched el ta kede osiik a sebechel kuk mo melemolem er ngii er a for the next, after beyond er tia kid el bo lemerek er a December el rak. So, sei kid a sel responsible tourism campaign e Sadoi, se kuk ngar er ngii a ker, sebechiu el oker, me a lechub e ng diak e di le berir tia kid, e dongesii, me le doureng a sulir tirka kid el okiak, I mean, tirka kid el partners er kid, me a doureng a sulem, me tirke el chad el ulerrenges.